Pathian thu thiang hlim ilo ngai thangu Chronicles bunni na bungsom pasari le bungsom pariat Chronicles bunni na bungsom pasari na Jehoshaphat lal ani tin afapa Jehoshaphat aya alala Israel mi te do turin ain din ngeta tin Judai rama kul nei khwa zong zonga sipai te ada Judai ram le apa asan alolak Ephraim rama khua te chuan ral veng tu te ada tin Jehoshaphat hne na chuan lalpa a oma balate zong lovin apu Davidan azo masakto kong chu azoa anpi le pu te pathian chu zonga Israel mi te tiang tilova athupek te azom zo ka wangin chu wangin lalpan aram chu akuta atingeta ti chuan Judai ramami zong zongin Jehoshaphat chu lomante anron pea alo hausain alo ro pui ta hle maya tin aril ru chu lalpa lama athea tin Judai ram mata mun sang tele asari te athe thang bo vek boka tin kumthum malal kumin Amilian ben Haila te Obadiah te Zechariah te Nethanel te Mikaya te chu Judai ram khua te a mi te zirtir turin atir chuak boka tin Levi mi Shemaya te Nethania te Zebadiah te Asahel te Semiramotha te Jehonathan te Adonijah te Tobijah te Top Adonijah te antel vea tin puithiam Elisamale Jehorama antel boka tin lalpa dan bu an kenga Judai rama chuan an zirtira Judai ram khua zong zong an fanga mi te an zirtira Jehoshaphat aro puizia tin Judai ram vel ram zong zong mi te chuan lalpa chuan hlawa tu man Jehoshaphat chu an do ngam lova tin Philistia mi then khatin Jehoshaphat chu alom man han ron pea chiatan tangkarua ten pe boka tin Arabia mi te point ran rual berampa sang sari le zasari le kelpa sang sari le zasari an ron pe boka ti chuan Jehoshaphat chu aloro pui ta hle maya Judai rama kul tele thilda khom na khuwa te asiama Judai ram khuwa te chuan na tam tak haneya tin Jerusalema sipai michak huai sente anga boka tin an chung kwa zela anum dan chu hetiang hiani Juda chung kwa sang ho tu te chu a ho tu atna chuan michak huai sen nuai thum a hova adot tu Jehonanan nuai ni le singriat a hova tin adot le tu Zikria fapa Amasia chu in phal taka lalpa ta na in pein michak huai sen nuai ni a hova tin Benjamin chung kwate michak huai sen Eliadan thalle pho mangmi nuai ni a hova adot tu Jehozabada chuan ral kap tu rain pe diam nuai khatle singriat a hova heng zong zong hi Judai rama kul nei khuwa lalin ada te tiam lova lal ne na rengte anni Chronicles bunina bungsom pariatna zol nei mikayan ahaba fim khur turin ril ti chuan Jehoshaphat chu alo hausain alo ro pui ta hle maya tin ahaba ne na in kung kaina asiama tin kum engemo zat nu chuan Samaria ahaba hne na azukala tin ahaba chuan amale ho te chu beram le bong pa tam tak alo tala Ramot Gilead khua han chho puya soma tin Israel lal ahaba chuan Judalal Jehoshaphat hne na chuan Ramot Gilead khua kan han chho dun don lom ni hatia tin ani chuan achanga keile nang kami tele imi te chu pum khat kan nialom haral chu kan beizang chu atia tin
Jehoshaphat chuan Israel lal hna chuan lalpa thu ngai changri phot lamole atia chudi chuan Israel lal chuan zol nei ho mi zalia ko khoma an hna Haramot Gilead khua beiturin kan han thok ange thok lawang atia tin an ni chuan han thok ro khai pathian in lal kuta apedon ani atia nima sela Jehoshaphat chuan lalpa zol nei tu emo kan han ron tur anom lom ni o atia tin Israel lal chuan Jehoshaphat hna lalpa min ron sak tur mi pakhat chu ala om khamole nima sela ani zong ka huat zong tak kani ka chungchang thu hi a chelam ngot lo chu a thalam reng a soi ngai silova chu mi chu imla fapa mikaya ani atia tin Jehoshaphat chuan lal chuan chu tiang chuan ti te su sia atia ti chuan Israel lal chuan ho tu pakhat a han kova imla fapa mikaya han hruai thuai te atia tin Israel lal le Judah lal Jehoshaphat chu Samari kul kongka luna bul mun thol la ya an lal puan in thuamin an lal thut thleng ve an thua tin zol nei zong chuan an ma thu an soya tin kenana fapa Zedekian thir ki te asiama lalpan heti hianati heng te hian surya ho te chu boral der khopin isiang tin atia tin sutiang bokin zol nei dang te po chuan Ramot Gilita chuan han chola han muingil ro khai lalpan lal kuta hian apedon ani tin an soya tin mikaya ko tura an tira chuan ngai te khai zol nei te chuan thukhat vuain athalamin lal hna thuan soi thewa chuwangin nangpoin an soi tak angin athalamin han soi ve te khai tin asoya tin mikaya chuan lalpa nun na chalin ka soye ka pathianin asoyang chein nani ka soidon ni atia tin lal hna han thlen chuan lalin a hna Mikai Ramot Gilead khua beiturin kan han thokange thoklawang atia tin nani chuan han thok ula han muingil ro ikuta pek hani donani atia tin lal chuan a hna thutak ngot lo chu ka hna lalpa minga soilo turin voyeng zat nge mo chia ka chamtir don chele atia tin ani chuan Beram veng tu nei lo angin Israel ho zong te chu tlanga te dar vekin ka hmuwa tin lalpan heng ho hian ho tu an nei talwa mani in lama thlamuang takin hodial mai ro se atiani atia tin Israel lal chuan Jehoshaphat hna ka chungchang thu hi a chelam ngot lo chu a thalam reng zong a soi hlei lovange ti ka hril che ni lom ni kha atia tin mikaya chuan khaile lalpa thu ngai teu lalpa chu lal thut thlenga thuwa van mi pui ho zong ading lam le avei lama dingin ka hmuwa tin lalpa chuan Israel lal ahaba hi Ramot Gilita han chowa han thi turin tuin nge thlem don ati hun chuan pakhatin chutin khatin atia midangin chutiang khatiang chuan atia tin tharau pakhatalo chuaka lalpa ma adinga keiman ka thlemange atia tin lalpan hna engin mo atia tin ani chuan kavakalanga azol nei te zong ka chuan tharau do theya kawachangang atia tin ani chuan iwa thlem nge yanga hlo poi hlo tling bokang vakal tala chutiang chuan vatirole atia chudi chuan ngai te lalpa chuan hengi zol nei te ka hian tharau do theya da i chungchang thu lalpan a thalo lamin a soitani atia chu vele kenana fapa Zedekia chuan avanaya mikaya chu bianga avabenga inena thu soi turin lalpa tharau chuan khoi lama nge mi chua san atia tin mikaya chuan ngai te pindan chungrila birutura ilu niya ila riang atia
chu ti chuan Israel lal chuan Mikaya hi ruai ula khop tu amona le lal fapa Joasa hne na kalpui le ro tin lalin heti hianati hemi hi lungina khung ula thlamuang taka kalo hole ma lo chuan hreom cho le hreom tui lo peru ati tiang cheu ati a tin Mikaya chuan thlamuang taka ilo hole chuan keimi mangin lalpan thu a soilo aniang le atia tin nama vekin nangni mi pui zong zong poin lo hrero ati a ahaba athi tin Israel le Judalal Jehoshaphat chu ramot gilit khuwa chuan an han chowa tin Israel lal chuan Jehoshaphat hne na chuan kain bol dang lamanga in beina chuan kavakal veanga nangero chu ilal puan in belro atia chudi chuan Israel lal chu hain bol dang lama in beina chuan han kala tin Surya lal chuan atolai lir te chunga ho tu te hna chuan Israel lal ngot lo chu mite po million po be suang cheu tin thu apea tin heti hinia tolai lir chunga ho tu te chuan Jehoshaphat an han mu chuan Israel lal ani somo antia ti chuan be tumin an hualta nima sela Jehoshaphat chu awa lalpan apuita ti chuan pathianin ati kir sakta tin heti hinia tolai lir chunga ho tu ten Israel lal anilo tian hriat chuan lovin an kir san le ta tin mi pakhat hian tumbik nei lem lovin athal ngul a han kuaya Israel lal chu a om pho in kara akapa ti chuan atolai lir khaltu hne na chuan khallet la mi pui zinga ta hi mi chu apui ro khai liam na tak katuarani atia tin chu mini chuan in beina chu anas hle maya tin Israel lal chu Surya ho telam hoin atolai lira tlailam thlengin adinga tin nitlak don vela athita a athu thiang hlim kan chiate lalpan kan zatan mal min som sakro se amen